Assalamualaikum Gini nih cara ngolah ayam utuh yang benar Pertama kita belah bagian dadanya Nah tapi nggak sampai putus sampai bawah ya Setelah kita belah kemudian ini kita bikin kayak bentuk bakakak Sambil ditekan-tekan biar bisa melebar Nah jadi lebar banget kan untuk ayam yang satunya juga sama, kita belah bagian dadanya, terus kita tekan-tekan sampai lebar kayak gini. Oke, teman-teman, kalau udah kita lebarkan ayam-ayamnya, sekarang kita siapkan 4 sendok makan bumbu dasar kuning. Lalu tambahkan garam. Kemudian di sini ada kaldu bubuk, tetap pakai kaldu bubuk rasa ayam, terus ada daun salam. 1500 ml air kalau kurang bisa ditambah airnya setelah itu kita nyalakan api kompornya sebelum ayamnya dimasukkan sekarang kita aduk sampai tercampur rata bumbu-bumbunya setelah diaduk sampai tercampur rata lalu masukkan ayamnya tadi kita masukkan dua ekor ayam tadi Nah, ini kebetulan ayamnya lumayan besar ya, teman-teman. Setelah kita masukkan, sekarang kita ungkep ayamnya atau kita masak sekitar 30 menit supaya lebih empuk. Setelah kita ungkep selama 30 menit, ayam sudah nampak empuk, warnanya juga cantik banget jadi warna kuning karena tadi kita pakai bumbu dasar kuning. Buat teman-teman yang penasaran bumbu dasar kuning udah pernah Teteh share ya atau kalian bisa juga pakai bumbu Instan buat mengungkap ayamnya Warna kuning cantik ini berasal dari kunyit ya Selanjutnya kita siapin tepung bumbu serbaguna hot and spicy Kita balur-balurkan pada ayamnya Sampai menempel Nah, kenapa sih pilih yang spicy supaya rasanya ada pedas-pedasnya sedikit Dua-duanya juga sama, kita balurkan bumbu di atasnya. Ini bisa menempel ya teman-teman, karena ayam baru aja diangkat dari ungkepan tadi, jadi ada basah-basahnya sedikit. Kalau udah kita kasih bumbu kayak gini. Nyalakan api kompor, kita panaskan minyak sampai benar-benar panas. Kalau udah panas, baru kita goreng ayamnya. Ini kita goreng sampai ayamnya menjadi matang Biar matangnya merata, goreng di minyak yang banyak supaya bisa terendam Terus kalau susah, cara baliknya kayak gini Di sini teteh pakai dua salingan, terus teteh nggak langsung goreng dua-duanya Soalnya kalau digoreng dua-duanya agak kesulitan ya teman-teman buat goreng ayamnya Nah ini udah terlihat cantik warnanya Kalau kalian suka yang sensasinya lebih matang banget boleh warnanya lebih kuning keemasan lagi itu juga boleh banget cuman kalau menurut teteh suka agak keras pas digigit kalau sukanya yang kayak gini kalau udah kuning keemasan tinggal diangkat terus kita goreng lagi yang satunya Nih, temen -temen. ini teman-teman ini cocok banget deh kalau lagi ada acara keluarga itu bisa makan rame-rame ayamnya kita sajikan untuk kayak gini. Jadi deh teman-teman, biar makin enak kita kasih pelengkap tempe goreng. Ini udah dikasih bumbu untuk tempenya. Kalau ada tahu juga boleh. Terus di sini kita sajikan dengan saus keju. Jangan lupa taburkan di atasnya cabai bubuk atau sambal tabur kayak gini. Di sini Teteh pakai sebanyak dua saset. Teteh pakai merek Reduan. Terus untuk bon cabenya di sini Teteh pakai Kobe. Ini sih sesuai selera kalian aja, nggak harus sama brandnya. Dan udah jadi deh teman-teman. Ini namanya ayam goreng terbang karena terlihat ayamnya udah kayak mau terbang. Nah sekarang kita cobain sama-sama yuk. Di sini Teteh mau makan ayamnya pakai saus keju sorry teman-teman tadi susah banget pas itunya karena masih panas banget nah sekarang kita coba makan yuk Bismillahirrohmanirrohim ayamnya super empuk teman-teman karena tadi udah kita ungkep terlebih dahulu Beda ya kalau kita bikin ayam KFC, ayamnya nggak diungkup terlebih dahulu, jadi langsung dimarinasi, dikasih tepung, kalau ini diungkup terlebih dahulu. Rasanya enak banget, jangan lupa dicoba ya teman-teman, semoga kalian berhasil. Jangan lupa berbagi membuat kita bertambah. Wassalamualaikum.